Kakana chuli angili telo bino en ma kui amien kui kui chok ma pe gute. Kui don't take a knock in the door. Hmm? Election is knocking the door. We remain with some few months to start official campaigns. Hmm? Very few months. Then we start openly campaigns. So un kakana chuli the legal ene we may take a bin in 2026 in a legal one kakana chuli we are one we are one wudong. We are one wudong. Oh yeah, down unen mo biyara we come down come berda. Because you know a lot of money ba don't pay a chuli kani. Don't pay por kani a chuli kani. Pe man ada le woni kanya bog nya je ina chuli ma chera wer ku mene mara ko imada legi ba I mean ku mit 2026 mate abine da legi ni kom pir mar wakirwa pi wa nyo wa chak pe guri. Pi ma kirwa pi kirwa nyo wa chak pe guri. So what do you mean? Ate wa ngo abog nya je chera wer ku mene meo ku mate abine 2026 da te ga le ina ngo kon timbe pe good kit ko mai ken pe good kit wa ko mai ka pe guri kirwa pi wa nyo wa chak pe mare. Wa utu ci yele tel ma utu ko nya nyim. Pen ki wa do lu pe churu kan pe ngo pen lu tel ma bo yele ente de ko wa ya lu tel ma wa yele gene ten de ko wan ne ka lo man ba ti jo kan jo cha ko chi lo pen ti wan jo ke me woro ke ping wen piti ka mo dong peke piti ka mo dong no pe woro Uganda ka eni piti tan mo no ngo onyo district mo dong Uganda ka me pe o ye peke woro ye wen so kini wa ngo en wa wi ngo do lu pe churu kan pi wan ka i woro ye Uganda ka wen no ngo do lu pe churu kan ne na we no do lu pe churu kan kunyo so pe man ale wuli ngo ale wuli ko no ye dama be makani ko ye dama be makani ne no I mean kui meti abin 2026 in we dama be we have one kono we have one ye dama ko ye what ye dama be ko dong ne no so pe man abe kwa jima de we ne abe kwa jima de we en kan tel mo ngo tika falling under the categories in mari kwa jima de mai kwa eni kan tel mati ana the seriousing mai kwa no ti ana these categories mai kwa eni ti tel po ye mat fala abi kwa jima de we en man auto at least mo the guidelines me yero tela mo the guidelines me yero tela we ne e kwa jima de mi a chiel wajani wa ka do ko manok ne kene giti ana categories kene la tela mai ken mati ana categories mai kwa jima de eni po ye mat fala because this is like the guidelines is the guideline for election to 2026 donc mi a chiel wajani man kene la tela moi ken matie tika campaign ngo gile me bien parliament eno put pewe gange pewe ota moi ken wa kiwa aluma mo yobo ne put pere kere pewe dako pewe kila cho put be ora me ora wone po teme me kele matwala po teme kele parliament po teme kele kurjo ke ni parliament etela pur ngo ngeen me pewe ke gange pewe aluma gange pewe ke dako pewe kila cho tebe ora mente be ora wone po teme kele pe ngo winyi bora en pe la kurjo ke ka bu kele gi ba kurjo ke ka bu kele gi we inone ka obi parliament ba ko ra me cha yi ngom me cha yi ngom me achiel me yi ka ngom yi ngom no me cha wi la ngom ka no wi la ngom me cha gero ngom so inone ngo ine process mi cha yi ka ngom gi ke cha gero gi ngo cha gero gi ngo no ma bi tu mo wat ne no that mean no gi ma ke motive ya churi kan peke ugwat ku no wangi ki yo ugwat ku no wangi ki yo gi motive be peke be fu be ga yi ka ngom ube ko wi ka ngom ube ka gero ne no mo ene mi achide mi ario kere tel makira nyo be ko ma dano gangi be ko yo mena gi be ko yo wona gi be ko yo migi ne be ko yo lo migi ne no be ko yo neba awaje mi ario kene la tel be ko yo la tel makira rat la nyego no la tel ma chunye chol la nyego la tel ma chunye chol la nyego kire rat be ko yo dano gangi
Pekoy omigine pekoy le migine pekoy wa wonne bane po te me kele kurjo ke parliament po te me kele te me tunye chola nyego me kire raj po te me kele ngo e parliament because kurjo ke ngo kare mpe ko madam gangi ko dong kare mpe ko madam gangi ci dong wum madam pe ngi wuri ko dong wum pe wori le yibbe ko ñu po ko ñu matwala yen we wum mano dong pe no wum mano dong mpe wori ne ci data fu ko ñu po ko ñu matwala kare ngo ko ñu wori me gang dong ngaye pe ko ñu ci dong wun ko me ngo en be pe ngi wuni wun pe wori ne ci ko ñu po ko ñu matwala so ku tel lu tel me ñego mu ci ngi ciol mu ki gire po yege pero te mu yage we ko gubina tele wu gwa ko nyu be ko nyu wun bene ko wun gwat kui bene nerwe en po yele ngo o yare lu gubyan gen ngo gu jara ko argi ken nu gangi ken argi ken pe binu nerwe so bay ngo ken la tele ma pero ko nyu dam gangi ci dum wun ma pe wërle ko dom ko nyu nyir pe man lu tele ko mo o ker das bien ker yugi wo mo meri o no mi ade kabu yaro tele be nen tele ba ma en ba pra yed ba en pa yed ma pa yed ba tele mi ade way kabu yaro nen tele mo ko en ba pero nu tele mo menung ag from no village side gok ba cha ken pe ngol kampala mana ka yang ko cha ken kabu kar ku no be kabu pa kampala no bien because ngo ko ku be gwero ire ne si ko ne o ya wo ke ni be ne we pen pi mo ne ken tel men mo le tel at least mo awa way tel mo ta peda ko yetel mo ngo ma ag from no village side ki be tel mo no pia mana ka yo ma ko ki ci million mo ci pia ma million de mo million mo ci ne ge wa way man ba ka tuli en pe yet ba wono ngir ci ne ba dana we ka wuta mo piem o mi o kwan ci million mi ci million mi are o gele million mi ci let me start from 50 million. From 50 million above, you just omi bang mo cash at hands. Omi direct ching the money. 50 million over one of the millions. Cash. Ni mana ko no pia ngi mako chine pia ngi mako million chine budak la poya. Ena way en pe yet ba ate lo la nerwa. Ngim po ngi mako chine million chine we. Budak la poya ke mi chine million mi chine cash. Budak la poya completely. Nerwa. So wa way ko be yada be ko nen be dam be yar be nerwa. So gi wa mani ne ku jo kire ne we. Ku jo kire ka bi cha ga mo chine budak la poya. Budak la poya mengo ino me we do digi chet ke gang. Bu cha ko lo ki lela. Bu cha ko lo ki lela. Bu cha ko lo ki to lela pa ko lela pa wa digi. Ini no because me casting off no for no hotel am jima bejo ngo gi ne so me no futigi mir me jimi ko ki me camera wel me jima te ne wonya beje wonya welo ne so in a proximity ka wel jimi ken ngo gi ngo no me casting off ngo no ma abiji tumu wat ne pe mo ne ken kur joge ne ka bino we ubu cha ne no jo ken twelti ngi ngo international school no wa cha ken jo ken twelti ngi wo ka no ngo gele emba cha ko po le ba emba cha ko twelti na kwa ni ke ordinary school ni cha ko twelti ngo international school uno cha iti na cha ko cha kwa wo cha po le ba emba me casting off me casting off ke jo ken ngo gele e pe ni ti jo ken no ngo cha ken ngo they are from well family jo ken no agi kum go jo ken ameno kum gay mu meno ti wedo ke neno ama pe mon ke no jo ken cha ken uri parliament ngo uri parliament ngo ti chi ne ngo e pour bien pour cha ngo imer cha comparing ne mer kasi ap jo ken ngo do uri parliament no jo ken ngo jo ken agi ngo family mu ngo ti powerful no family meno ti powerful neno so imer cha kasi ngen ma ko ber ma abiji ken so kur jogi ko ye tam ngo ma kabitu meno poti mo ma ken matwala neno no futi america tika mere ngo te bul jima be boy mo bichawo gi to lela pa ko kum dege ko me neno so in a process mi cha ko kasi ab ngo ngo mo ma kabiju tu mo gi mo te be pega ya neno no mo be ti mo pega mo we ene ba en ti like guidelines ma boy ken na tele ma tika follow under that categories
ko tem twal o kedi dustbin kirgi yugi a fo twal ba wa meriki ko kiri yutal pen kum kala kum lok fran wo jan weri ke be ganya ni gwer ki mene maro ko pi mar kit ko me ken pi gudo kiro pi wa nyo wa chak pe gudi o me ya kom tel ultu me kel don lu be chuli wa chulu dongo chem ko sul tel mo ta mo yerge tel me lo nyego ni ti gipere ne no pe mana foyo warba gwa ko duju